Omu kwetebeekanisiza amazaarwa g'Omujuni, eriizooba twakureetera emboozi kuruga omu byaro bya Ruhinda North omuri Mitooma District ei twashanga amaka gatari gamwe bari omu kwecurenga n'emirimo y'amahiisanyungu ga Nohiri. Tukaba twiha obunyaatsi oshanga nitushatura akarenku nangwa tukaba tusa n'oburaaro rubengo turi abaana b'abaishiki omuntu oteeka amajosa ebafu y'oburo ogiheza. Simba emitumba kuriya reero turasimba omutumba gwaitu turashuuma n'ahaifo reero turagyenda tuteera orunyiriri reero tushemereirwe. Okwo niyo twashanga abarikuruga kwiha obugaari omu rufunjo, okwarira n'okuhunda ebimuri by'omutaano omu maju, obwo eteebirwe n'okusimba emitumba omu irembo. Twabyara emitumba ahabw'okushemererwa kw'okuzaarwa kw'Omujuni kutuzaarigwa omu maka gaitu tushemereirwe. Ni kamanyiso ki ahabw'enki oshemereire kuba noobyara omutumba? Ahabw'okureeba ngu twahika aha Krisimaasi, okuzaarwa kw'Omujuni. Twahika omu byaro nka Rwebitunda, Rwempungu na Rukyenkye ei twashangwa abarikugyesha, okwanika n'okusa oburo bw'omweza, haza baatugambira empindahinduka y'omurembe ogwa hati. Ente z'ekibiina kare abantu bakaba beebagira hati nituza omu bibiina. Egyo nayo n'enshohoza oshange omuntu nibamubanja emitwaro nk'ashatu ngu n'ez'abanyama ngu n'ez'okugura enyama z'ekiro kikuru oshange otaziine bakukoma bakuta n'omu kihome hati hariho abu bakomiire hariho abu bakomiire emiceeri bariyo nibabata omu bihome ahabw'ekyo Obu barikutebeekanisiza Nohiri. Barikutebeekanisiza Nohiri kandi obwe hati n'emisiri titukyakigihinga ngu eyere abakare bakaba babihinga ryera endwara zikeeyongyera abakare bakaba batagwara. Hati itwe nitugwara munonga, enshohoza titugi, entaasa titugiine, enshohoza ni nyingi. Ebiro 24 tuza nanka mu kibira mu mishozi twihamu eyojwa tukuura twija twarira omu nju n'omu bishengye byona tukondoora mbwenu tushigisha obushera reero ebiro 25 bihika tuza kushoma tukiija tuhika turarya babaaga tusiga twateeka enyama tukiija tugoya oburo reero tuza aho turya. Ebiro 26 tuza ow'omuntu, ebyakare ebi twatwazaga kwonka tibyo bya hati. Mbwenu hatiiya. Mukaba nimutaayayirana muriirana hamwe? Ee, tukaba tutaayayirana turiira omu ka y'omuntu buri omwe aine ebiro 26, 25, 26, 27, 28 turaza ow'omuntu twetooroora. Beitu bo bakiri enju nibagira ngu obwira ngu Nohire ekaba eyendegyeza rukundo n'oburyakamwe omu bantu. Ngu kwonka ebya hati bikafunka. Tutandika kutaayaayira na bagyenzi baitu turaguzana nabo kugira ngu bashange naitwe noohiri owaitu haboneire. Abanyakare ku baabazaga kugira ngu egi ni noohiri bakireeba ngu omushaija nyineeka arenda kubaaga embuzi nainga ayeteeraine na beene ishe barenda kurya ekiihuro kimwe, bakibaaga embuzi bagiteekamu enyama baziteeka mu nyungu bamara bareeta entaara baririkaho amareere enyama bazijaburura barazita aha mareere hati baguma barakoraho barabateera omu bwabya ngu muze kurya. Hati mukimara okwo mwarugayo nyenkyakare nikwo mukizaho ondiijo nawe arikwo yabikora soya. Mbwenu obunyakare obwakare ebintu n'endwara nk'ezi mpa ezi turwaire zikaba zitaraho ahabw'okuba tukaba turarya ebintu by'obuhangwa kandi birakuuma amagara gaitu. Kwonka hati ebintu ebi turakozesa nibyo biine biratureetera n'endwara ezi twine omu magara gaitu. Akambuka we, yaayambuka enyanja ya Buremeere Mutambo omwojo akambuka amayanja. Reero tuguruka ayi! Ayi! Reero omwe Akambuka omwojo akambuka. hati omwe omu kuzina reero abantu baija bakimanya ngu hariho n'oyiri ngu yacamuka. Ah, bamanya ngu n'oyiri yacamuka. N'engoma ekaiba negambwa. N'engoma ekaira egamba. Abiri na Mara bina. twatubaga twine engoma. Shaaha Kwonka ikumi hati engoma zikaba zitandika kugambwa. engoma hati engoma tiziriho mbwenu. Mbwenu ninka eki nanka egi hariya. Hati mbwenu reeta ekyo kidomoro tuzine. Omwojo akambuka amayanja. Omwojo akambuka amayanja. Iwe nibakweta oha? Akambuka we. Yaayambuka enyanja ya Buremeere we. Oyoyoyo kamutya kamwine vibe. Abarikushenya enku, okuhunduuza amaju n'okuhinga obuguuto Nabo baatworeka enteekateeka zaabo. Twaba turi aha kutebeekanisa Nohiri, okusatura enku nituteeka aha bugamba nitwenda kushemererwa Nohiri n'abandi mbwenu tugirinzire turi omu mahaisa nyungu hati n'okukora kureba ngu Nohiri naitwe twagirabamu tushemereirwe. Nkakura nindeeba entwaza yaabo, ku kyabaire kiba nk'ekiro kikuru, batwohereza nk'okwo omu migongo kwiha obunyaatsi, nainga omu mateme nk'okwe. Kwiha obunyaatsi tukareeta tuta omu kiyungu twarira tugira kwonka obwa hati obunyaatsi bukabura n'amateme gaturi hare mbwenu nindeeba egyo empinduka y'okwarira omuka omu biyungu ekabaho kare titukyarira gye nk'obwakare. Okwe niyo twashanga abarikwenyiriza amashokye ahansi y'emiti nangwa n'abarikweshongora kukira kanyonza omu mishono etari ya buriijo. Yaija embwa ya Kaigi. Kaigi yaija yangurira switi. Switi nagirya yangurira endiijo. Mbwenu nohiri ku yaabaire eza kuhika, oshanga nituza omu kusheenya, tuza omu mahamba tusheenya enku turunda aho, tusa oburo tuta aho, byona ebitookye kare mbwenu buri kimwe kyona tutebeekanisa. Kwonka hati nindeeba ebyo buri murembe kare n'omurembe hati. TV West nebwendeza Nohiri y'obusingye n'omwaka musya gw'eihorere. Ndi Sande William ahabwa TV West.